Ӟечбуресь! Кутскиськом иворъёсын адӟытонмес. Студиын Татьяна Трофимова. Мар сярысь тододы вакчияк. Туннэ ужъя «Династия» нимо элькун вожвылъяськонын вормисьёсты данъязы. Туэ отчы 29 семьяос пыриськизы. Завьялысь коррекционной школа-интернатлэн теплицаяз удъёссы пушъё ни. Та уж дышетон программая чакламын. Азьланьтӥське гурт пӧйшуръёслы урмонлы пумит вакцина пуктылон. Ижкарысь ветеринаръёс микрорайонъёсы асьсэос вуыло. Ижкар зоопаркын тодослыко конференция ортчиз. Пӧйшуръёслэсь будэм улэмзэс чаклазы быдэс Россиысь вуэм зоологъёс. Удмуртие та нуналъёсы коронавируслэсь эшшо 13 200 доза «Спутник Ви» вакцина вуиз. Со сярысь мерлыко вотэсысь бамаз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов ивортӥз. Ваньзэ элькунамы 89 400 доза пала вакцина вуиз ни. Вакциналэсь нырысетӥ компонентсэ 72 сюрслэсь трос адями пуктӥз, кыкетӥзэ — ог 43 сюрс мурт. Элькунамы кӧня ке доза «ЭпиВакКорона» но вуэмын ни. Ватсалом на, берло уйнуналскын 60 улосчиосмылэн коронавируслы шараяськиз. Нош йӧназ 79 адями. Выль висисьёс пӧлын 14 аресозь куинь пинал но 65 аресэ ортчем 27 мурт. Туннэ «Семейные трудовые династии» нимо элькун вожвылъяськонын вормисьёсты данъязы. Конкурс витетӥзэ радъяське. Туэ отчы 16 муниципал кылдытэтъёсысь 29 семьяос пыриськизы. Элькун кивалтэтын Эгра ёросысь Зура возёсын тыршисьёсты, Максимовъёслэсь семьязэс данъяло. «Семейные трудовые династии» элькун вожвылъяськонын «Старейшая династия» номинациын соос кыкетӥ инты басьтӥзы. Оглом гурт удысын ужам стажзы 632 ар люкаське. Вань чыжы-выжыосынымы люкаськиськом ке, вераськонмы одӥг луэ: колхоз уж мылкыдзэс усьто соос. Одӥг уж сярысь. Одӥг малпан милям уж, кудъёсыз верало, дугды эн со уж сярысь вераськыны шуыса. Ми кышноос, дояркаос ферма сярысь вераськиськом, мужикъёс бусы сярысь, кызьы ма, вот соослэн малпанзы, да. Да, туэ тани туннэ нырысетӥ нунал потӥз ини бусые. Нош бусы ужъёсты палэнтыны уг луы, нунал арес сюдо, шуо нылкышноос. Соин но семьялэн кузёез Иван Максимов данъян ужрадэ вуыны ӧз быгаты. Та дыре бусыын трактор руль сьӧрын, солы ӟечкыланзэс телефон пыр ысто. Тань диплом сётӥзы, кылӥськод-а? Оглом «Семейные трудовые династии» элькун вожвылъяськонэ 29 семья пыриськиз. 12-ез дышетон ӧрысь, 11-ез гурт удысысь. Мукетъёсыз заводъёсын ужасьёс. Туэ нырысьсэ эм но ожгар удысъёсысь семьяос но пыриськизы. Человек труда не только ограничивается тем, что он работает, отдаёт свой труд родине, но и собирает альбомы, трудится над тем, чтобы показать целую династию. Сегодня мы увидели, что самые большие династии, самые многочисленные, вместе работают более 600 лет. А у нас были династии, которые более 1000 лет вместе работали. Туэ та ужрад витетӥзэ ортче. Быгатонлыкъёсты но ужлы яратонэз выжыысь выжые нуон — со туж дуно, шуо радъясьёс. Соин ик ужъя династиос вожвылъяськон азьланьтӥськоз. Та дыре вуонояз пыриськыны мылкыд карисьёслэсь ужкагазъёссэс витё ини. Светлана Пикулева, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». Та дыре шаерысь 500 сюресъёслэн люкетъёссы гарантиын лыдъясько. Сыӵе лыдпусэз транспортъя элькун министерство шараяз. Ведомство мерлыко огазеяськонъёсын ӵош тупатъям сюресъёслэсь ӟечлыксэс эскере. Та нуналъёсы ӧри Ижкарын ужаз. Эскерисьёслэн трос юанъёссы кылдӥзы Ленин ёросысь Кузебай Герд урамысь тротуар пумысен. Подрядчик кылем арын ужъёсты супсап быдэстэм. Вань шекъёс тол бере шараяськизы. Табере сюресэз выльысь ачиз ик тупатоно луоз. Брак есть всё равно. Вот я вам говорю, что в том году было 300 предписаний, в этом году пока 174, но у нас с вами ещё объезды не закончены, поэтому они, да, будут, но скажем так, что злостных нарушений уже на сегодняшний день нет. Али шараям тырмымтэосты подрядчикъёс 25-тӥ куартолэзёзь палэнтыны кулэ. Нош огъя сюресъёсты эскерон ужрадъёс кык толэзь пала кыстӥськозы на. Сарапулысь урамъёслэн вылтусъёссы чебергес луозы. Со понна дизайн-кодэз пыӵатыны кутскозы. Ужъёсты историй центр бордысен мытыны чакламын. По первой улице от Камы, улице Труда, которая раньше называлась Большая Покровская, у нас именно такие планы и присутствуют. Мне очень нравится, как это сделал Рыбинск, то есть где, собственно, вывески и всё, что находится на исторических, значит, зданиях, ну, адресация домов выполнена в едином стиле. Тодады вайытом, дизайн-код иворъёсты интыянъя, коркаослэсь вылтусъёссэс чеберманъя огъя куронъёсты огазея. Со карлэсь вылтуссэ кылдытыны юрттэ. Ижкарлэн аслаз дизайн-кодэз вань ни, туэ Сарапул но уж борды басьтӥськоз. Карлэн тӧроез пусъемъя, нырысь ик уж тунсыкъяськытыны кулэ ужбергатӥсьёсты но улӥсьёсты. Асьсэлэсь азбар дизайнзэс котькуд ар кылдыто Завьялысь коррекционной школа-интернатын. Теплицаязы толшорысен будэтыны кутскем сяськаоссэс, бакча сиёнъёссэс куартолэзе бакчаязы, клумбаосазы мерто. Та уж дышетон программая чакламын. Светлана Добрякова учкиз пиналъёслэсь тыршемзэс. Какие сорта капусты вы знаете? Нош эшшо кольраби, брокколи, тӧдьы кочоно. Гурт возёс уж. Та тодметъя урокъёс нуисько Завьялысь коррекционной школа-интернатын. Со 72-тӥ арын дышетсконэз усьтэм дырысен программае пыртэмын. Пятый классысен, если кутско милям дышетскыны, соослэн арняз куинь пол луэ. Шестой класслэн арняз ньыль пол, а сизьыметӥ классысен ини каждой нунал кык урокен. Вот первый урокмы милям теоретической часть нуиськомы, а кыкетӥ урокын практической. Гурт возёс уж тодмет татын валтӥсьёсыз пӧлын. Школа-интернатын дышетскемъёс ӵемысь быдэс улонзэс та удысэн герӟало. Соин соосты пичиысен ик музъемен ужаны дышето. Мы обучаем детишек сельскохозяйственному труду, так как у нас основная масса детей из деревень, из сёл. У них есть своё тоже приусадебное хозяйство. Сельскохозяйственный труд — это их привычный труд, чтобы они даже дома могли сами для себя же вырастить овощи, фрукты, как-то сами смогли себя обеспечить. Таӵе тодмет та выллем школаосын гинэ нуиське. Пиналъёс нырысь учебникъя тодон-валан люкало, нош собере асьсэ киосынызы ужало. Ар ӵоже шунтӥськись теплицаязы гуртын кутӥськись будосъёсты мертто-будэто. Туннэ куатетӥ классын дышетскись пиос кубиста кизё, пичияк убо асьсэос ик дасяло. Воду надо разбавить марганцовкой, чтобы земля была очищена от микробов. Та дыре теплица улӟемын шуыны луоз. Пушъё ини толшорысен кизьылэм удъёссы: кубиста, помидор, пӧсьтурын, сяськаоссы, петуния, цинерарий. Нош сӥзьыл убоос вылысь пыртэм каллазы ӟеч толӥся сяськаяське ини. Первой кутскыку, конечно, теплица вужгес ке, малы сыӵе вазь ай, всё равно кезьытгес луэ на ай татын. Но собере уже адӟо ини, емыш будэ, рассада сяськаос тоже будо, и соослы интересно асьсэлы, кызьы будо нуналмысь нуналлы, чеберско. Куартолэзе нош будэтэм удъёссэс асьсэос ик пиналъёс бакчае мертозы. Школа-интернатын нылпиос укмысэтӥ классозь дышетско, сое йылпумъяса экзамен сёто. Огъя интые ГИА, ӵапак гурт возёс уж тодметъя. Светлана Добрякова, «Иворъёс». Элькунамы азьланьтӥське гурт пӧйшуръёслы но пудолы урмонлэсь вакцина пуктылон. Месячник улсын со уждунтэк мынэ. Ижкарысь ветеринаръёс микрорайонъёсы асьсэос воло. Таиз радэ соос Волошкаын, Костино Мельницаын, Игерманын но Люлиын ужазы. Тэльвузын улӥсьёслэн ньыль пудо вордӥсьёслы урмонэн черланлы кышкытлык бадӟым. Соос кыр пӧйшуръёсын пумиськыны быгато. Ӧнерчиослэн верамзыя, тазьы интыысь интые вуылыса трос гурт пудолы прививка пуктыны луэ. Калык уг пумитъяськы, ӟеч тодэ уго урмон кышкыт чер шуыса. Солэсь утиськон понна адямилы вакцина ӧвӧл. Пӧйшур куртчиськем бере нимысьтыз эмъюрттэт басьтон понна кӧня ке гинэ час вань. Месячниклэн нырысетӥ арняез ӵоже ветеринаръёс 500 пуны кочышъёслы вакцина лэзизы. Уж куартолэзь пумозь кыстӥськоз. Ижкар зоопаркын берло толэзьёс ӵоже 12 кечпи вордӥськиз. Маймылъёслэн но семьязы йылӥз. Пӧйшуръёслэсь будэмзэс, соослэсь улон интыоссэс туннэ чаклазы быдэс Россиысь вуэм зоологъёс. Ижкар зоопаркын сяме пырем тодослыко конференция ортчиз. Мар сярысь вераськон-кенешон мынӥз, тодэ Вероника Ваулина. Если попробовать на запах вот этот самый оленей мох, он в действительности пахнет грибами, а всё потому, что это лишайник. Кыӵе зыныз пужейлэн, валэктэ Ижкар зоопаркысь тодосъя ӧнерчи Маргарита Сырых. Адӟыны, кылыны, зынэз шӧдыны, шӧмез валаны — сӧсыр муртъёслы чаклам уж зоопаркын трос аръёс ӵоже радъяське ини. Огшоры арбериосты кутыса, пиналъёсты но, бадӟымъёсты но пӧйшуръёсын матэгес тодматыны луэ. Кылсярысь, таиз нумырлы укшась арбери, нош вогыръё пакетлэн куараез, пе, пужейлэн вамышъямезлы тупа. Если так устроены его суставчики, они подвижные. Вот звуки те же самые, как вот из этого упаковочного материала. То есть вот такие подручные средства, когда мы их перед ребёнком в кульминации встречи расположим, они позволяют с максимальным усвоением информацию донести до ребёнка. Он точно её уже запомнит надолго. Сӧсыр муртъёсын ужан амалъёссы сярысь веразы туннэ конференциын. Ижкар зоопаркын та ужрад кык арлы одӥг пол ортче. Пырисько Новосибирск, Пенза, Москва, Екатеринбург, Красноярск но мукет зоопаркъёсысь ӧнерчиос. Туэ кунгож сьӧрысь но Белоруссиысь куноос вуизы. Ог-огзылэн ужаменызы тодматон — конференцилэн валтӥсь ужпумез. Кызьы пӧйшуръёсын ужаны, размножение, содержание, весь вань интересующий вопросъёсты ми коллегаосынымы обсудим. Ми турттӥськом, тыршиськом, соин ик мукет зоопаркъёсысь кыдёкысь лыкто, именно милесьтым опытмес перенять, шуом сямен. Екатерина Пчельникова конференциын пудопершал ӧнерлы сӥзем лагерен тодматоз. Школаын дышетскисьёслы чаклам уж зоопаркын ньылетӥ арзэ мынэ. Со именно луэ профориентация, чтобы нылпиос мед валалозы, точно соослэн потэ ветеринарный врач луэмзы, или соос асьсэлы представляли вообще мукет со профессиез. Ньыль ар ӵоже милям вал ини укмыс смена, и ми дорын дышетскизы 155 нылпиос. Лагерьлэн пайдалыкез шӧдӥське, верало зоопаркын. Тросэз пиналъёс пудопершаллы дышетскыны мынӥзы, нош куд-огъёсыз эм удысэз, биологи ӧрез быръизы. Уж лагерен гинэ уг йылпумъяськы, бӧрысь пиналъёс зоопарке практикае но лыкто. Туннэ конференциын пӧйшуръёсты ӟечлыко возён пумысен но вераськон мынӥз. Нош пӧйшуръёслэсь улон ӟечлыксэс выжызэс азьланьтэмзыя адӟыны луэ, шуо татын. Берло толэзьёсы гинэ зоопаркын 12 кечпи но одӥг ыжпи вордӥськизы. Маймылъёслэн но семьязы йылӥз. Нош гужем Ижкар зоопаркын верблюдлэсь, яклэсь, зебралэсь но куд-ог мукет пӧйшуръёслэсь улон интызэс бадӟыматыны, туала куронъёсъя тупатыны чаклало. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». 26-тӥ оштолэзе 35 ар тырмоз Чернобыльысь атом станциын авария луэм дырысен. Сое пусйыны дасяське элькунмы но. Со нуналэ Ижкарысь Свято-Михайловской черкын панихида, радиация шугадӟонъёсын быремъёслэн синпелетсы дорын митинг но калык творчествоя юртын сӥё-дано концерт ортчозы. Юбилейлы сӥзем ужрадъёс ар ӵоже кыстӥськозы на. Элькунысьтымы «Союз Чернобыль» огазеяськонлэн ёзчиосыз школаосын пумиськонъёс радъялозы. Турттӥськом ветлыны школаосы, вераны со учыр сярысь, со адямиос сярысь, малы ке шуоно, тани вераськом ми, что 3000 пала вал ке Чернобыльын, но 1000 пала гинэ кылиз на. Тем более, нокин но уг шу со ассэ со герой. Соин уже соос понна ми вераськом уже, что кин отын вал, со сыӵе ик геройёс, кудъёсыз ӵош кин тани войнаын вал, соос тоже войнаын вал, но войнаын уже радиациен. Удмуртиысь куиськисьёс устоосыз пӧлын. Улосвыл куспо вожвылъяськонын Ува ёросысь Узей-Тукляысь усточи Екатерина Сунцова «Старая сказка на новый лад» номинациын нырысетӥ степенё дипломен пусъемын. Алнаш Эчкибашлы Надежда Измайлова «Традиции» номинациын куинетӥ. Калык сямъёсъя куиськонлы сӥзем «Весна кросна» витетӥез улосвыл фестиваль-вожвылъяськон ортчиз Пермын. Удмуртиысь сяна, отчы пыриськизы Пермь шаерысь, Вологда, Челябинск, Свердловск улосвылъёсысь, Комиысь, Москваысь но Санкт-Петербургысь кибашлыос. Фестиваль улсын ортчизы мастер-классъёс, дӥськут коллекциосты возьматонъёс, фольклорлы сӥзем семинаръёс. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.